Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Ma kasa gari, gari ma ma kasa ote ote khaimano. Nini ani bagwi mukti khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi mwtwi khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Khakla buwi chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Ho, O rang, o rang kuno corruption ni rang ya. O rang kuno beiman bai ajajak rang ya. O rang chini kwrwi bigrasa Tiprasa rok huk khaiwi, huk khaiwi, samung tangwi, buini nogo jugali khaiwi, 75 bosor je thwngjak tongnai chini Tiprasa. Boni o kosto ni rang, o 500 taka ajinani. Tabuk phungni mai chaya se, baba. Hapta kaisa rok nangwi manai se, o 500 taka khoroksa khoroksa gwnang borokni 5 lakh, 10 lakh koti ni soman hai se. Phiya ba tangwi o 500 taka, tangwi o kwrwi birchwk porjonto, chukya latha sungjak porjonto tangwi 10 taka, 20 taka rohor. Borok naio je o rang bai phano chawi nungwi phano Delhi sogwi kendro sorkar chwngno je kok rwmani phiyokna hinwi je kok rwmani phiyoknani, yoknani jotono muchungjak sokha chwng o hao thwngjagwi tongo jotono sai mano hai se gwnang wngthung, bigra wngthung, kwrwi wngthung, officer wngthung, chakri wngthung, neta wngthung, amoni bagwi jotono jani ja je chuktwi yaphar laio jate chawi nungwi kaham kwrwng khe thangwi nai aro jagao borokni khunju nathong tei borokni mokol kanano mokol phiyogwi chwng je thwngjak tongmano nuksithung kendro sorkar. Borok khunju khwnaya wng tongmano Tiprasarokni chirikmani chirik mokrok khorangno khwnasithung hwnwi nai. Bongbo naio je bini bwsa bwtwi tini huk tangsa phano kwrwi twtwi tong phano salsa sakni hao bokhorok tisawi nai, sakni hao bini je, boni je jaga tongmani, jaga thai tongmani, boni bwsani bagwi je bo nok rang puisa khatimani, abono bini bwsa buk khai manthung, bini bo azadi khe bo salsa tongwi manthung hinwi o uansukmung bai borok phaiwi se. Obo kuno chuwak mangso khanai nai, manwi rwnai hinwi nai, kebono umuk lub phunugwi nai phaimani jonota ya, omo wngkha yoknani muchukjak, chatiyokjak, muchung sokjak. Borokni bwkhani expression. Borok rok sao, neta rok sao, rajniti khainai hwnkha khe ai rang nango. Jati dophani samung khainai khe rang nango, kuno rang nangya. Jodi dophani bagwi soi soi jodi yoknani bagwi choba khaikhe kuno, je kuno bekti lukurok yapha phelwi no a samungno charwna bagwi chatiyok hai se. Omo wngkha bastob. Phiya ba chwng jara leader khainai, chwng neta khainai rok se chwng pok pogwi thangnai se. Joto pok ya kintu baksa pogwi thangnai se. Sir, tai tai sakao, nwng Delhi thang kaham kwrwng khe phaidi baba Longtrai ni asirbad no. Kaham kwrwng khe phai khe khwnagani sir. Ang Longtrai ni bagwi sure wi se tongnai Mongol Sati khum bagwi. Khe punchai khai nwng ma khum phainai phiya. Phainai, phainai. Aswk khe ani bwkhao bak khe tongo sir. Aswk khe Longtrai no khulumwi tongo sir.